Muli bwanji Malawi nonse? Dzina langa ndine George Chikoko. I'm based in South Africa. Ndabwera ndi nkhani. I understand all you've seen the video that Jerome Nkhata posted, and I'm here to confirm kunena kuti china chilichonse chimene Jerome wayankhula in that video ndi zoona. Martin Nkhata was ritually murdered, and I am the prophet being mentioned in the video. Ndikufuna ndipereke that confirmation and ndikutchulirani mayina onse amene Martin adawatchula kwa ine nthawi imene amapanga confess, nthawi imenenso ndinapemphera naye. So ndifuna mupange connect china chilichonse bwinobwino. Ananditchulira mayina atatu, and mayina awiri ali very connected ku imfa yake, and dzina limodzi lili partly connected. Namudziwa Martin through his producer called Henry Mbeya, ndi amene anampanga introduce Martin kwa ine, and I've been praying with Martin. We've been my friends kwa kanthawi kochepa. I remember in November Martin anazandimbira foni. He told me kuna kuti he was on his way going to Mzuzu, and nthawi imeneyi anachita complain kuti akangoda kunkwerakwera m'miyendo, but akauza anthu, no one is attending him chifukwa chonena kuti angozitenga kuti ndi zamowa. Ndi mmene Martin anayankhulira. We prayed together, we had a good time, ndinasiya kuti apite. Then he told me kuti once I reach my destination, I'll call you again. Atafika kumene kuku anandifotokozera kunena kuti ineyo sine chidakwayi, koma ndimamwa izizi to ease myself from stress, chifukwa chakuti I'm being forced kupanga zinthu zoti ine sindikufuna, and I'm having problem ndi some of my circle. So anapitiriza kuyankhula kunena kuti I have a problem between me and Kere Kambwiri, chifukwa chakuti I was dating ex wake, and now izi zizabweretsa problem moti ndafika point yoti I'm being sidelined. Kwachitika ma show ndi zinthu zina, as long as ali part ya ma organizers, ndikumasalidwa ma area ochuluka, zapanga affect friendship yathu. So we talked, namulimbikisa, we had a good time, then nazisiya. And nthawi ya birthday yake ali Cape Maclear, nampatsa happy birthday and namuza kuti you shall never die before your time, you will live long and proclaim the goodness of God in the land of the living, and your music and everything, it's a blessings to many. I understand some of you seen the video and mwaona conversation yathu mmene inalili. And that time ntamuuza chonchija, I received a call from a certain lady called Nomsa. Ndili pa call, I saw another incoming call kuchokera kwa Matse. So I told the lady kunena kuti I'll call you right back, pakubwera call yochokera kwa Matse, let me attend it, it might be urgent. Ntayankhula ndi Matse, anazandiuza kunena kuti things are not okay, zakangode zayambiranso pano pakunkwerakwera mmutu and everywhere. But kunena chilungamo, sir, let me confess in this way, munthuni I've been forced kuti ndijoine Satanism kwa kanthawi, koma ndimakana, and ndinadyapo kandalama kena kake kochepa, of which kapangabe ngati kuti kazindipanga follow kwambiri pa moyo wanga. Ever since I featured nyimbo ndi Duncan, life yanga is not the same because he keep appearing in my dreams. Ndi mmene anayankhulira, he keep appearing on my dreams. But one day ndizakufotokozerani bwinobwino, help me in prayers. We prayed together, we prayed, and anazandiza zaka zija zasiya. So nnamusiya kuti agone. Right away I had to call his producer, and ntamuimbira producer, anandifunsa nthawi zino mmayankhulana ndi Nkhata? Ndinati ee. Mmayankhulana chani? I didn't say a word, nangoti I will talk to you bwinobwino in details tomorrow. Then phone ija inaduka, nadula. Then tadula ndikuti ndizigona, Martin called me again. It was around ma 2. Atandimbira, chimene anayankhula Martin, ananena kuti I'm being attacked right now, I'm being attacked, I'm being attacked, mobwereza, koma anamveka ngati akulira. So nali ni mantha and namvesera zimene amanena. He gave me a confession yonena kuti they're here. So nafunsa kuti, "Ah, what are you trying to say? Amene ali kuno ndi ndani?" A Bushiri wafika ndi anthu ake. So I was puzzled pokumva mayinawa, and ndinamufunsa kuti afotokozani, ubale ndi wotani, chikuchitika kwenikweni ndi chani? Ndi pamene amazandiuza kunena kuti, "Ah, ineyo munthuni nazindikira mochedwa kuti I'm being pushed kuti ndikhale part ya Satanism, of which ndakhala ndikukana kuti ah, izizi ayi, ineyo simungandikwanitse. And Duncan is the one behind this, because even tikakhala limodzi physically, he try to push kuti ndijoine Satanism, but ndimakana. He introduces zinthu za ironically, ndimakana. And now he is appearing in spirit in my dreams mwanga, kundipanga affect kwambiri, kumandioffer zinthu, komando zoti zingokhalabe kwanu pakhomo pamakolo like that. Whatever I'm saying ndizochokera pakamwa penipeni pa Martin Nkhata. And I ask kunena kuti, "Ah, why are you mentioning the prophet? Chikuchitika ndi chani?" Pamene amandiuza kunena kuti zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti the prophet anagwiritsa ntchito anthu very close to me kuti ndijoine their system, and they have been scheduling my meetings kuti akomane nani using other people, of which ndimakana and ndimangobweretsa nkhani zina kuthawathawa kuti ndikomane nawo. Now if anything happens to me, sandikuuzani ineyo, just know kuna kuti Duncan and his prophet has killed me. He keep on saying these things as if he was crying, and ndinamulimbikitsa. We prayed together and he anaziyankhula chinthu cho chinali chachilendo kwa ine. I was a little bit terrified that night. He was like, kandulo nawo ikuyaka yokha, ikuzima, ikumayaka, ikuzima. So funso limene ndinali nalo, ndinamfunsa, "Nyumba muli ndi ndani? Mulipo nokha pamenepo?" Panatapo, "Currently pamene ndili pano ndilipo ndekha." "Chabwino, kandulo ili kuti?" "Ayi, ili apa iyi pano ikuyaka pamene ikuzima." "Ayi, kandulo iyi ikuyakabe." Nanali, "Kandulo muyichotse pamene iyi, muyimate pa simenti patali ndi pamene mwagona and muyizimitse." Anapanga zimenezo matse. Ineyo ndili connected pakho, ndikumva kuti a ndapanga. Then atazimitsa kandulo, I had a knock pakhomo and Martin had to left the phone connected kukapanga attend pakhomo. I heard a lady's voice in the background. Then he came back again, we proceeded talking, and kandulo ija itazima, kandulo inayi akasotili pakhomo, of which zinandipatsa mafunso kuti what is really going on and what's happening, chikuchitika ndi chani? God, what is this? That day and matsana kuwa kuzanduze kandulo ija yakasosa, namuza, "Izimisenisoni, let's pray, and niyosa moyo wanu pamene zinthu zililipo mukuyenera mulandire Yesu." He accepted Christ, we prayed together, and after that he had to text me kulemba kuti, "I'm saved." Then namuza kuti, "Mugone, we'll talk tomorrow." Matsana gona. I don't know, atagona sitinalumikizanenso. In the morning I had to check up on him. Namwimbira, the phone was out of reach. I had to call his producer, Henud. Ntamwimbira Henud, nafunsa, "Did you talk to Martin this morning?" Anati, "Ayi." Then it happens pa Facebook nazaona pa page ya Umata Daily atapanga post kuti Martin wachita ngozi ya moto, anthu athamangira naye ku chipatala. I was shocked kwambiri. I ran out of words, but nnasiya Mulungu kuti akhale Mulungu. It happens kunena kuti nthawi imeneyi Duncan anali ali kuno ku South Africa, ndi nthawi imeneyi imene Matsama apya Gwamba anali ali ku hotel ku Sandton. I know you are listening, people, and I know mukupanga quote word iliyonse imene ndikuyankhula mopa Mulungu wakumwamba. Whatever I'm saying, I'm saying chilungamo chokhachokha. And that time Duncan ali ku hotel, analandira phone call kuchokera kwa a Prophet Shepherd Bushiri kumudziwitsa kuti Matse kuno wapya. Right away upon Duncan receiving the phone call, anachoka pamene anali, unali chakumamawa, breakfast ready, anamusanzika munthu amene anali naye kuti, "Ase, something has happened, ndikubwera, ndikupita ku Midland mwachangu changu kwambiri." Then he stood up, he left. Ichi ndi chilungamo chokhachokha chimene ndikufotokoza. People, I know you'll be having some questions ochuluka kwambiri. I understand, but whatever I've said now ndi chilungamo chokhachokha, kuyambira kumayambiro kwa nkhani mpaka kufika nthawi imene phone call imaduka ya Matse. Ndakufotokozerani, ndi pamene anamata kando ndikugona. Sindinayankhulenso naye from the morning phase mpakana ku hotel kumene Duncan anali. Pali ma source ena amene ndinagwiritsa ntchito to find out, and I ended up connecting zonsezi kuti whatever Martin was saying, he wasn't insane. Martin anali ndi ma senses mmutu. It is true he was murdered, and Duncan knows the truth mu mtima mwake. I know you've watched this video and you might have also your side of the story, but zonse to my side ndinazisiya m'manja mwa Mulungu. Even though zinandipanga affect kwambiri, but always I believe there is God in heaven. May God bless you people. Shalom.